Herkese merhaba. Karşımda Pogo M8 var ve size nasıl zil sesi değiştireceğinizi göstereyim. Öncelikle ayarlara girin. Ardından ses ve titreşim seçeneğini bulup seçin. Burada zil sesini seçin ve zil sesinizi seçmek istediğiniz albümü belirleyin. Ardından melodiyi seçin ve ayarlamak isterseniz tekrar dokunun. Gördüğünüz gibi uygulandı. İzlediğiniz için teşekkürler. Lütfen kanalımıza abone olun ve beğen butonuna basın.